Hey guys, welcome back to my channel. Hangkai जों tauk thangai tongo Jirena bazaro. Hangkai Jirena bazar sokpai naimani hinna sija kai khasa ke borok bangkha. Borok bangmani pura hangrai ni bagai hati khaini rok wasuk ke bango picnic sana rok wasuk ke bango. Usiksi paralia ayang bukhau borok bangmani sengsekang berma akran jaksema hapsiwo berma akran paipai si ayang ko moso pias rok painai thanga piaso mosorok manglak hintong mani asuk ke borok bangkha haibono mosorok ke mana fali dongo ke mosorok badi no onik munda mangkha pias rok bo mangsorok bo onik munda mangkha hangrani fari hangkai yak babuni pias hayo agai video khana bagai akon pot khaimalia ge kokare bo gak ta shat khorak bo bisi jathaya abagai pias rok tanglia ang pias rok pai pai sung direct gajor paina phaikya gai sung gajor bo nakha kangaro asuk video khaimalia nagar sidi tang hinke ani kongare kisa bari jak nobar thana nakhe kongare tebo bari o hanggai sung gajor pai pai tebo magai tongrok paikha borok wasuke bangkha abagai ang asuk video khaina comfortable wngjaklia jaga o yak rok bo video khaina to hanggai yak mane jaga khali nango ngai borok wasuku usikja ngai fungai ang tabuk jotono mukhang swkang mukhang suipainai tang engke mukhang sue karai no gantiu habya chung ngai je furpana sung brush rok khai mukhang sui habde hini mabai haikeno frangti phaijaga bagai ching loing thaga aikeno je japan thaga athike mamung no mamui rok songo chung ma songke ansa sung basai si ready khai dongkha awang khaina bagai engke mokha awang khaina bagai ready khai tongoma awang banguyo nargraro gajorok khete buthogo paksari nogo khe elengjar songo hingga chino khe khablai songsinai mono thogo elengjani sai akran rok songkai gayang koto khai narkara khugui tongo awang bangai rana bagai awang belebo boroi thogo narkara awang rogo rekhai narkara phainchlugo gai angkai awang bangayo narkara ri thokjogo badam rok ri thokjogo awang bangayo pun baksa ke hasing bai simi khayo abu kham thokjaga isa awang rok ri gajor rok ri hingang thokhe awang bangai khege bagai ready jak ke joto no hangrai hingke awang rsamo suklayo haipono tabung dino khe rsamo suknai krikha mixture o khailai joto no aram gai chungbo mixture on khayo agi chung rsamo rok suklayo hingkai mosorok buba khagjai kho je mia paibai mani hingkai yang mosorok ma helebai kakhani bagai ready khaijak akran rok yang ma khe berma sui tongo yang koto khai togra no tanani mane rathana bagai sorry tana po rathana ni bagai ready khai tongo asukai bo bukha kotor kiria baksa togra thana pan kirjago haipono bo bori phano kiria togra thana ni ang bo rathai mano bo rathai mano sinogo joto rathai mano solar rathai miya kirjago ulta obo khai mo sisa ako to khuma ba tam khainai hino khairo gai bono jajang sike masa nai no chung bono khairok pano tam khainai bosu thokogo bisi abagai chung bono rathai ma chao jespuro phano bufuro thoino bor bokono saimiya tini phungbo kaham tongkhai horono sana musung khane rathar sajago yang khe ma bai awng mai khailayo mani awng mai khe onek naithok agi ang sarai pura sarai fru khaimani awng bangai gane awng bangai nai di sug mani se bisingo kaham ke habia togoi nai suka ang kaham ke no togoi nai suka sugai nai suka haipono se ingya gai ang bono onek kaham khaina naikha haipono kaham singlia pin bokhor ke sitar thasu ge awang bangai rok agini berse rok hejak rok ani awang bangai nukhang ka hunsa kamang tam khai khai sidra angoni tok suka awang no bisingo has habia masoni ke pura tai tengi habi thango anke bisingo sa habia pura kazai stongsi odeng mode gang bono onek perfect khai naikha ani jaratai perfect singlaglia belai rok se kisi thamosu odeng mode ke angan jorte onek kosto khaikya ani no first time jai sarai furu khaimani nai ni bokhorok pura muni kotho gang hati khono mane sapni piango khalai khabu saimalia ang haikeno slam reka kai অনেক দোল খা ওয়ারুক বো খানা রেঙ্গে আং অনেক দোল নাই সুকা ni jortai je mani ang khai rekha ulo yang kuto khai sajo tawa tharo sajo phuyo sala rok phana asuk ksrang ya na je buri rok srang ma hai bo bini logi song kri phano bo sajo no tok bu rok phui sai mana na hai ma tongo tok ra tharai baksa kai sai miya buri phano tok rok ra tharai chai biya ki ri jago tok ra thana dise hai phano bo khai onek ksrang kai angkhe aumai khaimang se lai ro pai thangai jiti soro se lai man ha thangsiwo hingkai na lai ro hamani kisa kormung thangka bagai sung jiti soro thangai na harsinai jiti soro bara tongkhopo hingke chung abo bai nuka abar khaisinai je wngmani asuk to boro mansinai lai ro hingkai thalik blai bai ma khaisinai kabar lai ro ni awang kai tebo thogo mok motomo heita hingkai thalik blai ni bo thogo hingkai yang mamuni kai muisong ni bagai hasing rok ready khai tongo borok bo muisong yago ang rok bo khaijak boni ke musimi muna baki tongsiwo hingkai ang rok jotono munjak hingkai
ang lai tubui direct phaikia nogo lai rok muthung tui phaikia kisa thapao bongni thapao bonga thapao awang ruk tongo hinkhe ba jeng picnic sama thapao awang ruk tongo hingkai aro no lai rok muthung tui phaikia jodi soro lai ni han thangmani ma hangka kai kha blai songoi tongkha hingke abo puilani amukha kha bubar bono sakang mufuna nango kaham ke hingkai blai hingke to norom abagoi jeng bono khai last sorinai hingke bono hingkai o kha bubar no hingkai brak ni bagoi bono sakang sombar rui mufuna nango gran khe hingkai bono mufuni hingkai thoklak abo bisingo bini ros bo hapglak mosla rokni mosa rok berma rokni kuno ros hapglak hingkai yang ma tasa thalik blai bai sat khai tongjak kha thalik blai hingke asuk kyang ya pura aram khon khaimano thalik blai hingke horbo muthungjak abagoi norom ongoi tongo hingkai thalik blai bai no chung je tongmani amo cover khai rwkha tang hingke lairu kwri kha lairu ni khe motomu abagoi chung lairu bai chung awang bangi khaibai direct marom kha awang belep khaina ni bagoi fat fat dati khaina bagoi hingke mo hingke to malpua khaina bagoi sima khai tongo hingke awang belep ni hingke bo ready kaya ko malpua awang to khaina ni onek kosto ongko hingke malpua o hingkai chung thalik rok hingkai darka rok rwnai suji rok rwnai o jaga o hingkai onek no thogo awang haibano khainani kisa bejal borok nukha kai oinya hinui sao hingkai saimia chini amo onek kwbangma borok nukha hingkai tini butui wngno obo to saimalia obo serpro no saimansinai hingke chini rok rwbai kharo jotono chini rok rwui chung mix khainai tangke mo awang belep phai khaya angbo tini first time adino first time nugo sorry tini adino first time nugo je malpua butui awang agi to macha khai bano bumung saimia ate malpua rok hne hingke obo khai ang tin semano malpua bin bumung o awang ni mungkhai malpua pho hingke ma thalik ro ro mix khai tongo chini ro jotono sapuljak suji jotono sapuljak hingkai thalik simi roi mix khai tongo hingkai angkhai yang muisona ni bagai ready khai tongo mo hingke katakuti wakbahan katakuti to thogo onek no awan rok rui songai tam thogo hingkai chung bo tini awan rei no songnai tang hingke tok bahan bo thok hingkai katakuti bo thok hingke wak bahan bo kisa sapuljak tongo je ani favorite kai chung omo awan rei songsinai tini awan ru haike haibano awandro muya awandro ha inge domo oke mangsa awandro muya sa awandro hingke mokhe mangsa awandro je chung awan chiri songkha mangsa awandro hini mung phari rekhang bono ani mangsa awandro takpono ready ingya kho mosla rok ri tongo thongnani bagui awandro hingkai suti rok ri tongo mangsa awandro songnani bagui hingke awandro singke ba muya to thogo hingke mangsa awandro bo thongna nangan hinui bidi mosla kaham kiri tongo ang thogya hingka kai tini muya awandro bo songna ringya mangsa awandro bo songna ringya hani hingjagan tok bahano hingkai takphano ready ingjagya kho hingkai ang tabu bono ready khaisina naithok khai kormo khai hingke bini mosla rok ton saploi ready khai ton sinai bisingo mosla hamna bagai hingke ani mangsa awandro khe muntui awang bo seri tongo son thas kisa akna naithok ngoi tongkha pura hingkai yang kha malpua ni bagai ready khaijak gawang belep ke seri paika chung seri tongo amukha somni awang sena bagai hingkai ani mangso bo nai naithok ngoi tongkha sin kormo khai makeup khaijak hingkai yang malpua sermani ang nog no saka poila phruno bui borok nukha hingkai oinya hinui hingke ang seri naikha first time malpua awang hingke naidi buting thanga kolok thanga haibano chakha chamo to thoka mane thalik rok rujak tai suji rok rujak bola abagui thoka hingkai haibano sitrang thanga mukhang pura sitrang thanga ani hai hingke ang omo first time hani malpua nanaiji comment khai sarina naithoka hingkai yang kutukai bini somni awang khaina bagui jotono janja awang khailaio samni bisi thok hini hingke yang kha ma sermani hingke malpua hingkai ang serka laso kutu serka hingkai omo siping ni laddu gachang siping ni laddu khai siping ni laddu hingkai jotono thokjago angbo thokjago ang khai tep thokjago bono ani malpua ang khaimani first time je puila khaimani first time obo try nai thoka hingkai thokangkai nongno saono thogya hingkai saono ang sermani bahai thogya saglak thogono hon saono aro nok bujisirita thokpano thogyapano ani bukukti hingke thogono honi phainai tang hingke ang khaimani jotono jaijan khaimani ke thogono hinsao thogyapano tang hingke kosto ke khaimani manai jotono jaijan yakni mui awang jesbano songkangkai thogono hini sao bui thokjagyapano nijike ning thokjango ma tang hingke ang nije khaimani abagai ani awang bo thoka nok chai naikhe pura thokjakhamu hingkai angbo thokjakha ani awang no ning thokjakha angkhai obokhe kutuni awang somni bo bini bo naithogoi tongkha osin colour kwchak hingke ma bai kutuni awang sapoloi rijak hingkai selemani awang rok sepaikha hingkai ang tabuk tugu sinai tukuui nara thagono khulumna nango abagui hingkai yang
kutukai malpua seri tongo bini awang setu tu nyampo malpua seri tongo tang hingkyang amo seri malia na thonglia abaga yakani rekha hingkai chini awang ro ton munbai chung tabuk thangai dor khasala sina tinin blog asuna ba खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया।